Helo, Mr Arbenigwr yn siarad. Croeso. Nawr, dwi wedi dod I fan hyn heddiw yma I siarad hefo chi... Esgusodwch chi brysur iawn yn y swyddfa. Helo, Mr Arbenigwr yn siarad speaking. Yeah. Reit, bos. 1000 o bobl I siarad Cymraeg I fynd 2 dim 5 dim. Dim problem o gwbl, sir. Be? Wait, what? 1,000,000? 1,000,000 o bobl I siarad Cymraeg erbyn 2050. O, na. Mission impossible, sir. Yeah. Sut dwi'n gwybod, bos? Wel, achos fi ydi Mr Arbenigwr yr Arbenigwr, ynde? A'r tro diwetha I chi ofyn wrth bobl Cymru mewn cyfrifiad, na chi, census, pan da chi'n gofyn lot fawr o gwestiynau wrth lot fawr o bobl, wel, mi roedd yna 562 o filoedd o bobl yn siarad Cymraeg. Ond dim ond 19% o boblogaeth Cymru ydi hynny, da chi'n gweld? A da chi eisiau fi ddyblu y swm yna I 38% erbyn 2 dim 5 dim. O, na. Amhosibl, sir. Sac! 1 funud bach. Fyddai nôl hefo chi'n y man. Diolch yn fawr. O, dear. Nath chi glywed hynna? Da chi'n gweld, dwi'n gweithio i'r bobl bwysig yna yma I Caerdydd. Llywodraeth Cymru. Dwi'n datrys problemau iddyn nhw. Dim problem I fi datrys problem fel arfer, achos dwi'n genius. Dim problem I fi datrys problem o gwbl. Ond, maen nhw wedi gofyn I mi I gael 1,000,000 o bobl I siarad Cymraeg erbyn 2 dim 5 dim. 1,000,000! O, mae gwaith ymlaen I nawr. Reit, 10 pwynt am yr iaith Gymraeg I ni gael cadw'r meddwl yn glir. Pwynt 1. Hen iaith. Mae'r iaith Gymraeg yn hen iawn. Awn ni nôl i'r dechrau 1. Maen nhw'n dweud bod yr iaith Gymraeg yn iaith Geltaidd. Ond, doedd y Celtiaid ddim yn siarad Cymraeg, roedden nhw'n siarad Brythoneg. Adig swo, cwa minau? Beth mae o'n feddwl? Dwi ddim yn gwybod, ond mae o'n Frythoneg. Ac roedd y Frythoneg yn un o deulu o ieithoedd Indo-Ewropeaidd. A hefyd yn y teulu yma, roedd yr iaith Celtiberos o Sbaen, Espania, ola, yr iaith Leponteg o'r Eidal, Italia, a'r iaith Galateg, nac nid o Star Wars, ond o Twrci. Ydych chi wedi clywed am yr ieithoedd hyn? Na. Maen nhw wedi diflannu, da nhw ddim yma o hyd. Ond, yma ar ynysoedd Prydain, mi nath yr iaith Frythoneg a'r iaith Goedoleg oroesi. Ac mewn amser, mi nath yr iaith Goedoleg droi mewn I iaith yr Alban, Geileg yr Alban. Mi nath o ddatblygu hefyd I mewn I iaith Ynys Manaw, y Fanaweg. A hefyd mi ddatblygodd y Goedoleg I mewn I iaith Iwerddon, y Wyddeleg. Cornish y Tatw, Tomeg y Môr. Ar y llaw arall, mi nath yr iaith Frythoneg ddatblygu mewn I iaith Gwlad Llydaw, y Lydaweg. Cena fo, yr iaith Gernyweg yng Nghernyw, a'n cymwysicach I ni, wrth gwrs, yr iaith Gymraeg yma yng Nghymru. Mi ddigwyddodd y datblygiad hyn tua 1,500 o flynyddoedd yn ôl, ac felly mae'r iaith Gymraeg yn hen iawn. Pwynt 2. Deddf Uno 1536. Nawr, yn yr 11th ganrif ar 15, roedd pawb yng Nghymru yn dechrau siarad Cymraeg modern. Cool. A mae'n siŵr fysa chi'n deall nhw'n siarad erbyn hynny. Efallai fysa nhw'n gofyn wrthych chi, a ymgymerwch chi a thafallell o fara burin forwynus? A fysa chi'n dweud, dim diolch yn fawr, mae o'n stêl iawn ar ôl 500 o flynyddoedd. Ond mi fysa chi'n deall nhw'n siarad. Ond yn y flwyddyn 1536, dyma rhywbeth mawr iawn yn digwydd yng Nghymru. A dyn mawr iawn yn dod yn rhan o'r stori. Y brenin Harri'r Wythfed yn cyflwyno ei ddeddfau uno. Roedd Harri'r Wythfed eisiau gwneud 2 wlad, Cymru a Lloegr, yn un wlad gyda'i gilydd. A dim ond un iaith oedd Harri'r Wythfed eisiau glywed yn cael ei siarad,
Yma yng Nghymru yn ôl yn 1536. A'r iaith honno oedd? Saesneg. Mi ddywedodd yn ei ddeddfau uno, "No persons that use the Welsh speech or language shall have or enjoy any manner of office or fees within this realm." Oedd pobl Cymru ar y pryd yn medru siarad Saesneg? Na, dim llawer ohonyn nhw. Roedd y morwynion, y beirdd, y ffermwyr, y uchelwyr i gyd yn siarad Cymraeg. Ond dyma'r uchelwyr, y bobl bwysig yng Nghymru, yn penderfynu un diwrnod i bod nhw am siarad Saesneg mwyn dod ymlaen yn y byd o dan hari'r wythfed. A dyma nhw'n dweud, "Ta-ta, hwyl fawr am byth wrth yr iaith Gymraeg, a hello, how do you do today?" wrth yr English language, mwyn dod ymlaen yn y byd da chi'n gweld o dan hari'r wythfed. Pwynt 2 i'w gofio felly. Deddf uno 1536, bygythiad mawr i'r iaith Gymraeg. Pwynt 3, cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. Yn oes hari'r wythfed, ac yn oes ei ferch Elizabeth y cyntaf, roedd bron pawb yng Nghymru yn mynd i'r eglwys ar ddydd Sul, ac yn siarad Cymraeg wrth gwrs. Ond doedd y Beibl ddim yn Gymraeg. Felly pawb yn mynd i'r eglwys a ddim yn deall y gwasanaeth na'r Beibl. Cyw yr esgob William Morgan. Ar ôl 10 mlynedd o waith caled, mi gyfieithodd y Beibl i'r Gymraeg erbyn y flwyddyn 1588. Beth oedd yn wych am Beibl William Morgan oedd fod pobl Cymru nawr yn gwrando ar Gymraeg safonol yn yr eglwys bob dydd Sul. Da chi'n gweld, bryd hynny fel heddiw, roedd pobl mewn gwahanol rannau o'r wlad yn siarad mewn tafodieithoedd pert. Yn Wrecsam, oedden nhw'n dweud ene. Lawr yn Sir Benfro, oedden nhw'n dweud Westglei, ac oedden nhw'n dweud Rastlas bach a mawr Bangorau yn Bangor. Ond yn nawr, am bod yr esgob William Morgan wedi cyfieithu'r Beibl i Gymraeg safonol, roedd pawb drwy'r wlad yn nawr yn deall ei gilydd yn siarad. A hynny cyn pobl y cwm hyd yn oed. Na gwd, yn tyfe. Felly, Beibl William Morgan yn uno'r wlad yn ieithyddol ac yn achub yr iaith Gymraeg. Fwy neu lai. Pwynt 4. Brad y llyfrau gleision. Erbyn y 4edd ganrif ar 15, roedd addysg yng Nghymru yn mynd o nerth i nerth. Roedd yr ysgolion Sul yn y capeli a'r eglwysi wedi datblygu yn ysgolion dyddiol i blant Cymru. Ond roedd yna bobl bwysig yn Llundain yn cadw llygaid barcud arno ni yma yng Nghymru ac ar ein plant. A dyma nhw'n penderfynu fod angen adroddiad ar addysg yng Nghymru. Y bobl gafodd y gwaith o gyflwyno'r adroddiad hwn oedd Mr Lingan, Mr Simmons, a Mr Johnson. Dyma'r 3 dyn yma yn sgwennu ei adroddiad a dweud fod pobl a phlant Cymru yn dirty, lazy, drunk, ignorant and immoral. Ia wir, mi ddaethon nhw i'r canlyniad bod ni yn dwp ac yn byw mewn bydreddi, a bod rhaid i blant Cymru o hyn ymlaen gael ei haddysg yn Saesneg ac yn Saesneg yn unig. Iaith doedd plant Cymru ddim yn ei ddeall o gwbl. A chanlyniad yr adroddiad pwysig yma oedd pwynt 5, y Welsh not. Pwynt 5, y Welsh not. Gwers mathemateg y bore yma blantos. Be di 2 a 2? Da iawn, 4. Now, this morning, children, what's 3 and 3? No! What's that? A tree and a tree are 2 trees. Come here, boy. You answered me in Welsh. We do not speak Welsh in this school. You will wear the Welsh not. If you hear another child speaking Welsh during the day, you will give them the Welsh not.
Whoever wears the Welsh knot at the end of the day will be punished, will be caned. Do you understand? Roedd y gosb ar ddiwedd y dydd yn boenus iawn. Roedd rhoid y Welsh knot o amgylch gwddw plant Cymru, fel hongian rhaff grogi o amgylch gwddw yr iaith Gymraeg. Pwynt 6. Mudiad yr Urdd. Roedd adroddiad cas Mr Lingan, Mr Simmons a Mr Johnson wedi gwylltio llawer o bobl yng Nghymru, ac mi dyfodd y teimlad yma o genedlaetholdeb Cymraeg. Pobl yn dweud ein bod ni'n heiddi ein cymdeithas a'n diwylliant a'n iaith ein hunan. Ac erbyn 1910, roedd pobl Cymru yn mynnu bod ni'n cael prifysgol i Gymru, llyfrgell genedlaethol i Gymru, ac amgueddfa genedlaethol Cymru. Ac yn y flwyddyn 1922, dyma na ddyn o'r enw Sir Ifan ab Owen Edwards yn sefydlu Urdd Gobaith Cymru. Roedd Sir Ifan eisiau rhoi cyfle i blant Cymru gael mwynhau yr iaith Gymraeg y tu allan i'r cartref a'r capel. Ac felly dyma sefydlu'r urdd mwyn i blant Cymru gael cystadlu yn Gymraeg, chwaraeon yn Gymraeg, dawnsio yn Gymraeg a chyfarfod ffrindiau newydd yn y Gymraeg. A dyna ddigwyddodd gydag Urdd Gobaith Cymru. Dyma Sir Ifan hefyd yn sefydlu yr Ysgol Gymraeg gyntaf, a hynny yn Aberystwyth yn 1939. Ysgol breifat oedd hi, ond wedi llwyddiant yr ysgol honno, mi ddatblygodd ysgolion Cymraeg drwy'r wlad i gyd. Felly, pwynt 6, mae addysg Gymraeg a mudiad yr urdd mor bwysig heddiw ag erioed. Pwynt 7, protestio. Ym 1911, roedd yna filiwn o bobl yng Nghymru yn siarad Cymraeg. Miliwn! Taswn i'n mynd yn ôl i 1911 yn hardus Doctor Who fysa fe'n problemau drosodd. Ond yn anffodus mae'r tardus wedi torri. Ac yn ystod y ganrif, mi nath nifer y bobl oedd yn siarad Cymraeg fynd i lawr ac i lawr ac i lawr. Cysgod y Welsh knot dros ein gwlad ni o hyd. Ond, ym 1962, dyma na hen ŵr o'r enw Mr Saunders Lewis yn siarad ar y radio. A mi ddywedodd fod angen chwyldro i achub yr iaith Gymraeg. Efallai fod ei lais yn fain, ond roedd y neges yn gryf. Ac yn haf 1962, dyma bobl ifanc Cymru yn sefydlu Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Pobl ifanc yn protestio mwyn cael addysg yn Gymraeg, mwyn cael sianel deledu Gymraeg. A pwy sy'n dwad i beintio? Pobl ifanc Cymru yn peintio arwyddion ffyrdd Cymru. Da chi'n gweld, nôl yn y 1960au, roedd pob arwydd ar lonydd Cymru yn Saesneg yn unig. Mae pobl ifanc yn peintio dros yr arwyddion hyn, a pobl ifanc yn cael ei gyrru i'r carchar. Ond erbyn y 1970au, roedd yr ymgyrch yn dechrau dwyn ffrwyth. Dyma'r arwyddion yn dechrau ymddangos yn Gymraeg. A beth yw hwn yn Gymraeg? Dim mynediad. A beth yma'r arwydd yma te? Ildiwch. Pwynt 7. Pan mae'r iaith yn marw, peidiwch ildio. Pwynt 8. Statws, nid tatws i'r iaith. Ers dedd 1536, mae wedi bod yn frwydr fawr i achub yr iaith Gymraeg. Ond yn ystod y blynyddoedd diwethaf, cafwyd deddfau a mesurau i roed statws swyddogol i'r iaith. Enillwyd brwydrau mawr hefyd, fel yn y 1970au, cafwyd Radio Cymru am y tro cyntaf. Yn y 1980au, sefydlwyd S4C, sianel deledu Cymraeg i Gymru. Ond
ddim heb brotestio, pobl ifanc yn dringo i fyny mastiau teledu, a dyn o'r enw Dr Gwynfor Evans yn dweud y byddai'n ymprydio i farwolaeth, na fyddai byth yn bwyta eto os na gawn ni sianel yn Gymraeg ar y teledu. Gyda protestio, daeth canu protest gyda Dafydd Iwan a Meic Stevens ac eraill, ac yn y 1990au, bandiau fel y Super Furry Animals a Catatonia yn crwydro'r byd i gyd yn canu yn Gymraeg. Yn 2016, pwy all anghofio, tîm pêl-droed Cymru yn cyrraedd y brig yn yr Euros, gyda'r gair diolch ar ei crysa a statws swyddogol i'r iaith drwy'r byd i gyd. Pwynt 8 felly, statws i'r iaith ym mhob maes. Pwynt 9, y dysgwyr. Yn ystod yr hanner 100 mlynedd diwethaf, chi ddysgwyr o'r iaith Gymraeg yw arwyr tawel yr iaith. Am eich bod chi yn fodlon mynd i'r wers Gymraeg yn a ganol gaeaf, mi ydych chi yn cadw'r iaith Gymraeg yn fyw ac yn iach. Erbyn hyn, mae 15,000 o bobl yn dysgu Cymraeg bob blwyddyn gyda'r ganolfan dysgu Cymraeg, a llawer mwy gyda Duolingo a Say Something in Welsh. Heddiw mi fedrwch chi ddysgu Cymraeg yn y dosbarth, ar-lein a gyda'ch plant. A thrwy hynny mi ydych chi'n dangos eich cariad at yr iaith Gymraeg. Felly, pwynt 9, hip hip hwre i'r dysgwyr. Pwynt 10, gobaith. Wel, os ydy'r iaith Gymraeg yma o hyd, ar ôl yr holl hanes a helynt, mae'n rhaid bod unrhyw beth yn bosib. Esgusodwch fi. Helo, bos. Miliwn o bobl i siarad Cymraeg ebyn 2 dim 5 dim fydwch chi'n de. Wel, gyda chymorth pobl Cymru, dwi'n siŵr bydd hynny'n bosib, sir. Hwyl! Wel, yn sicr, mae gobaith.